Mundu di filtru, sukundidu tras di un tela prezu na ignoránsia i vísiu di konta mintira. Ou midjór, redi sosial nu ta sukundi tras di maskras pa nu parse bunitu na mídia. Será ki bu diginidadi sta nun fotu? Ten ki komenta pa N partilha i pa N da gostu? Ou inda bu ka intende ma djo vira dipendenti des sentimentu virtual pa pode vive? Povu diprimidu ta konfundi depreson ku falta di atenson. É pur isu es é kapás di finji txora pa aumenta numerus di vizualizason. Mediokridadi, palhasarias ki ta involvi fofoka i kontiúdus inadekuadu pa viraliza. Es é kapás di baxaria pa konsigi más públiku na live. Até ki pontu nha povu ta da konta ma ses divirtimentu é pesoas ki sa ta meste di ajuda? Ma nes kazu di mendiga atenson ku palavrons dja é falta di postura. Mundu di filtru, Pinókiu ki teneu visuadu na intreteri ku obi mintira. Algoritmu teneu prezu na visiu rasta pa riba. Manipuladoris. Povo é modi? Corpo rijo. Anu sa kuase ta Txeu termina. kuidadu é poku. Ki ses maior manha é faze-u akridita ma es ta inporta ku povu. Mundu di filtru, prezu na karensia i falta di atenson. Sen postura, mudjeris ku valoris ta inplora en buska di aseitason. Ladrons, alen di furta, kudadu ku bibida ke traze-u ku se mon. Ki pa es konsigi un mudjer es ta pô-l droga na bibida, dipôs di drogia-l e ta uza-l mo panu txon. N ka ta intendi pamo ki tinda ten pesoas ta apoia mediokridadi. Obi. Na verdadi ten omi ki ta morri i ka ta da omi mesmu dipos di atinji puberdadi. Kantoris ta intupi di droga dipos ta ba tenta uza mudjer a forsa dentu xou na kaza banhu. Redi sosial di Kabu Verdi ta rizumi na fofoka i tenta normaliza tudu. Undi 40 pur sentu di nha povu é analfabetu baziadu nun prezenti sen futuru. Un povu ignoranti ta vive di aparensia kamufladu ku mintira. Undi tudu buru dja vira intilijenti desdi ki ser influensia ta leba ses rostu pa midia. Redi sosial di Kabu Verdi dja vira insuportavel. Gosi tudu dodu sa ta faze live. Tudu dodu dja vira influencer. Di kuzê? What's up my people, nta spera ma nhos sta campion, ami nsta campion graças a Deus, nta spera ma nhos sta campion e midjor ainda. Kel video li nfazel so pan convida nhos a bai nha YouTube, dipos di 3 anu sen lansa nun videoclip, nsta li so pan informa nhos ma dia 19 di li 3 dia, apenas 3 dia, como prometido, Nha video oficial ta sta na YouTube dipos di 3 anu e intenson mesmo é ka decepciona e leba mensagem pa casas di pessoas e desde já obrigado pa tudo alguém pa tudo alguém ki sempre suporta obrigado mesmo di fundo nha coração e nta spera ma nhos ta curti. Wise!